Hello everyone, welcome to my channel សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំសម្លសាច់គោរបៀបអាកាំង Today I'm making beef stew and this is what it look like after 5 hours in a crock pot. You can eat this with potato, rice, bread. I like to eat with rice. And here is my rice. យើងញ៉ាំជាមួយបាយក៏បានញ៉ាំទទេក៏បានញ៉ាំជាមួយដំឡូងក៏បាន I'm going to use 2 containers of beef broth ខ្ញុំនឹងប្រើ2កំប៉ុងទឹកស៊ុប and 1 package of these French onion មួយកញ្ចប់ខ្ទឹមគ្រឿងខ្ទឹមលាយ beef stew 2 package 2កញ្ចប់ mix the ingredient first យើងលាយម្សៅជាមួយទឹកស៊ុបសិន mix it up really good យើងលាយឲ្យវារលាយគ្រឿងចូលជាតិកុំឲ្យវាដុំណា no clump just mix it first I use 2 carrots and I cut into like this big ការ៉ុតខ្ញុំប្រើ2មើមខ្ញុំកាត់ប្រវែងនឹងឯង onion I use 2 medium onion and cut like that ខ្ទឹមបារាំងខ្ញុំប្រើ2ដុំល្មមកាត់វាអញ្ចឹង celery 3 stalk of celery cut into like this ដើម celery នេះខ្ញុំប្រើ3ដើមខ្ញុំកាត់ប៉ុណ្ណឹងកាត់អញ្ចឹង potato I use 5 potato ដំឡូងខ្ញុំប្រើ5មើមខាត់អញ្ចឹង 4 pounds roast chunk សាច់គោ4 pound លាយខ្លាញ់ you don't have to get pure meat mix it with fat and you cut into chunk កាត់វាដុំអញ្ចឹងណា You need a crock pot or slow cooker យើងត្រូវការឆ្នាំងរបៀបនេះពេលយើងធ្វើម្ហូប stew put vegetable in ដាក់បន្លែចូលក្នុងឆ្នាំង put the meat in ដាក់សាច់ចូល pour in the mix that you mix earlier ដាក់គ្រឿងយើងលាយពីមុនហ្នឹងចាក់ចូលចឹងទៅ 2 tablespoons of Worcestershire sauce ខ្ញុំប្រើគ្រឿងនេះ2ស្លាបព្រា That's what it should look like after you mix the ingredient
and a bit broth ពេលយើងដាក់គ្រឿងហើយនឹងទឹកស៊ុបលាយចូលចឹងទៅ cover it cook on high for 5 hours យើងបើកនេះទៅ high ចឹងទៅ5ម៉ោង and then you test if the meat is tender and it's done so now we just let it sit for 5 hours យើងដាំវា5ម៉ោង This is what it should look like after 5 hours យើងដាំវា5ម៉ោងឆ្អិនហើយ